Suliffeqarfiup inissisimasuuminni neriorsuutigivaat 2023 kingorna illarpissuit atugaarpataluunniit Kangerlussuaq, aammalu innuttaasunik. Februarip 18-ianni 2020 Taseralimmi ingerlanneqartumik innuttaasunik ataatsimiititsisoqarpoq Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqusinersualiornissamik pilersaarutit borgmesterimit Malik Berthelsenimit saqqummiunneqarlutik. Taassuma saniatigut aqqusinersualiornissamik pilersaarummut attuumassuteqartumik misissuisimanermit paasisat pillugit suliffeqarfik Rambøll aamma saqqummiisinneqarpoq, taannalu naalisarlugu aamma tusarfigisinnaavat. Aallaqqaatigalugu ataatsimiititsinermi borgmesterip saqqummiinera naalisarneqanngitsoq matumani isiginnaarsinnaavat, kiisalu innuttaasut apeqquteqarnerat akissuteqarfigineqarnerallu naggataatigut aamma tusarfigisinnaavatit. Tamassi tikilluakutsooritsi. Tassa unnuk manna saqqummiinerit kalaallisut siullermik uanga saqqummiussassakka kalaallisut ingerlanneqassapput. Taava uanga saqqummeereeruma aqqusinermik, tassa aqqutissap misissuiffigineqarneranik misissuinikuusut Rambølliminngaanniit Lone aamma saqqummiissaaq. Tassa ukiorpaalussuarni oqaluuserineqarsimasoq, tamaavittalu immaqa erinigisimasarput utaqqikatassimasarpullu kiisami qanilliartortutut oqaatigisinnaasariaqarpoq. Takusinnaasassitut aqqusineq. Tassa aqqusinivittut sananeqaruni imatut isikkoqartussaavoq, ATV-tuunngitsoq, tassa siullermik sananeqaruni ATV-nut aqqutissatut sananeqareeruni, taava kingusinnerusukkut aqqusinivittut sananeqaruni tassa imatut isikkoqartussaavoq. Siullermik ilissinnut apeqqutigilaassavara Kalaallit Nunaata assinga, tassa Kalaallit Nunaata kortia qimerlooraagassiuk, suna malugisinnaanerissi. Kalion. Aap, tassa Kalio ilumoorpoq. Kalaallit Nunaata assinga isiginnaaraangatsigu, tassa qeqqata manna qeqqata takusinnaavarput Kujataanut Nuummut sanilliullugu, aammalu avannaanut sanilliullugu, annertunerujorujussuarmik uagut nunataqarpugut, taannaavorlu uagut Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi atorluarusutarput, nunatakkaanerujussuarput tunngavigalugu, pinngortitarput imaannaanngitsoq atorluarusupparput aningaasarsiutiginissaanut, tamannalu ilaatigut tunngavigalugu aqqusinniorusuppugut. Taavalu mittarfissuit oqaluuserineqaqqaalermata tassa mittarfissualernusaanneq tamatsinni immaqa piusimasoq massakkut qaangiuppoq, tassa aalajangerneqareerpoq mittarfissualiortoqassasoq pingasunik. Taavalu kiisami massakkut una tamakkerlugu politikkikkut tapersersorneqalernikuuvugut aqqusernguk sananissaanut, tassa aningaasanut inatsit aqqutigalugu 5 millioninik tunineqarnikuuvugut. Taavalu kommunalbestyrelsimi aamma nammineerluta 5 millioninik immikkoortitsivugut. Taamaalilluta aqqusinivissuup pilersaarusiornissaanut 10 millioninik atugassaqalerluta. Mittarfissualernusaannerillu qaangiutereermata uagut Qeqqata Kommunianinngaanniit angorusutarput tassaavoq nuna tamakkerlugu kommunit nunatsinni takornariat amerlisarneqarnissaannut suleqatigiinnissarput. Assersuutigiinnarlugu Kangerlussuup mittarfissuaq qulakkeerneqareernikuuvoq, Illersornissaqarfiup Naalakkersuisullu oqaatigereerpaat 2023 kingorna mittarfissuaq takornarissanik innuttaasunillu miffigineqarsinnaajuaannarnissaa qulakkeerneqartoq. Taamaattumik takorluulaariarsiuk takornarissat Kangerlussuarmut tikeriarlutik, aqqusinersuakkut biileriarlutik busseriarlutilluunniit nunatarsuaq misigisassarsiorfigeriarlugu, taava Sisimiuniilaariarlutik nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat alakkarsinnaanngussavaat, imaluunniit taamaanngippat Diskobugtimut nunatsinni Ilulissat takornariaqarnerpaaffiusoq iluliarsuit alakkarsinnaassagunikkit avannamut ingerlaqqeriarlutik angerlarsinnaanngussapput. Taannalu suleqatigiissutigisinnaagutsigu nunatsinnut tamarmut iluaqutaanerpaasussatut uagut isumaqarfigivarput. Tassa malugisimassagunarsivarsi aqqusinermut una avatangiisinut pinngortitamullu tusarniaanermi Kangerlussuarminngaanniit Kangerluarsuk Tullip tungaannaanut taamaallaat killittussaavoq. Tassa etapit pingasunngorlugit una pilersaarutigaarput. Tassa siullermik Kangerlussuarminngaanniit Kangerluarsuk Tullip tungaanut. Tassunga killiinnartussaavoq pissutigalugu tamatta nalunngisatsitut imeqarfipput suli aporfiugami. Kisianni imeqarfimmut aaqqiissutissarput utaqqikatakkatsigu utaqqiinnassagutsigu kinguarsassagutta taava isumaqarsimavugut aallartittariaqarluta, taamaattumik Kangerluarsuk Tullimmut killikkallarpugut, kisianni massakkut siunnersortit suliffeqarfik Rambølli suleqatigisarput atorlugu massakkut aaqqiissutissanik ujarlerpugut, neriuppugullu ukiup ataatsip ingerlanerani inississallutigu aqqutisip kingulliup avataa Sisimiunut apuunnissaa. Tassa etape aappaa tassaavoq Kangerluarsuk Tullerminngaanniit Sisimiunut. Taava etape pingajuat Kangerlussuarminngaanniit Tasersuup qinnguata tungaanut, tassa aqqusineq 27 kilometerit siulliit kommunalbestyrelsimi aningaasalernikuuarput 27 millioninik. 27 kilometerit siulliit tassaassaaq aqqusinivik, tassa biilit, bussit aqqutigisinnaassaat. Kangerlussuarminngaanniit sermersualiartarneq takornarissanik assorujussuaq nuannarineqarpoq. Taavalu periarfissat taamaattut amerlanerulersikkumallutigit Aasivissuarnut, tassa UNESCO-mut takuniagassaqqissut pingaarnerpaat ilaattut taaneqarsinnaasumut takornarissat busserlutik takornariarsinnaalernissaat periarfissinniarlugu aqqusinivimmut aningaasaliivugut. Kisianni uanngaanniit Aasivissuarnut apuunnissaa tassa kisianni suli taanna VVM-imut qinnutiginikuunngilarput. Unalu naammassereerpat aatsaat kingullerpaavillugu Aasivissuarnut qanoq ililluta biilit apuussinnaanngornissaat taanna misissorneqassaaq. Tassa ATV-nut aqqusinissaq massakkut tusarniutigineqartoq takorloorparput biilinut bussinullu nalinginnaasunut aqqutigineqarsinnaalinngikkallarnerani anguniarparput biilit imaattut, tassa siullermik soorunami ATV-t imaattuusinnaapput, imaluunniit imaattuusinnaapput inunnik ilaasoqarsinnaasut, imaluunniit biilit anginerusut assakaasukkaarsuit atorlugit tassani aqqusinermi ingerlasinnaanissaat. Kisianni soorunami ATV-nut aqqusineq aqqusinivinngortinnagu suli taamaattunik angallassissagaanni biilernermut taamatut angallassinissamut pikkorissuseqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq arlaatigut ajutoortoqassanngippat. Qaammat kingulleq Laursilu taavalu ACB-mi takornariaqarnermut siunnersorti Jesper Islandimiippugut Danmarkimiillutalu ilaatigut takornarialerisut timmisartortitsileqatigiiffiillu oqaluttuukkiartorlutigit Kangerlussuarmi periarfissat aammalu Kangerlussuup Sisimiuni akornanni aqqusinersuarmi periarfissat. Islandimilu ilaatigut biilit imaattorsuit allallu assigisaat takuagut assorujorujussuarlu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni angallassisissutigissallugit piukkunnartorujussuit. Taamaattumik neriuppugut aqqusineq piareeriarpat angallassissutinik imaakannersinnaasunik peqalerumaarluta. Tassa oqaatigisinnaavara takornarialerisunik Islandimi Danmarkimi oqaloqatiginnikkaangatta aqqusinersuaq oqaluttuarigaangatsigu periarfissaq oqaluttuarigaangatsigit UNESCO tamarmik periarfissat torragingaaramikkit taanna oqaaseq atortarpaat, wow. Tamaavimmik takusinnaavaat Nuuk Ilulissalluunniit mittarfissuartaaraluarpata periarfissagissaartorujussuusugut aamma qunuginngilaat mittarfissuit taakku atuleraluarpataluunniit Kangerlussuup atorneqartuaannarnissaa upperivaat pissutigalugu Kalaallit Nunaanni mittarfinni regularitet eqqarsaatigalugu pitsaanerpaamik inissisimagami aamma umiarsuit takornariartaatit oqariartuutigivaat Nuuk Ilulissallu mittarfittaaraluarpataluunniit Kangerlussuarmi paarlaasiinnartarnissartik namminneq kissaatiginerullugu pissutigalugu piffissaq eqqorlugu aallartarlutillu tikittarnissartik pingaaruteqartutut isumaqarfigigamikku. Tassa takusinnaasassitut aqqusernup titartarneqarnera tassa takusinnaavarsi Kangerluarsuk Tullerminngaanniit snescooterit Kangerlussualiaraangamik nalinginnaasumik aqqutigisartagaa siulleq tassa atuarlugu taava Itinnerminngaanniit tappikuuna Tasersuaq avannaqqullugu ingerlajussaavoq taavalu Kiiliviilimut apuuttussaalluni. Tassa oqaatigereerikkattut aqqusineq siulleq Kangerluarsuk Tulliup tungaanut 130 kilometerinik isorartussuseqarpoq. Immikkoortumi nunatanik takornariartitsinermik periarfissaqartitsinissaa siunertaavoq. Tamatumalu saniatigut Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusineq assartuinerup timmisartuussinissamik isumalluuteqartariaarutissaaq. Taavalu ATV-nik ingerlatsivissatut pilersinneqartussaavoq. Taava kingusinnerusukkut aqqusinnivinngorpat tassa 2 gange 3 meterinik silissusilerlugu sananeqassaaq. Taavalu aqqusernit ilaanni sivingavallaartuni asfalterneqarnissaat aamma pilersaarutaavoq. Taavalu tamatuma saniatigut aqqutaani ikaartarfik ataaseq pilersinneqartussaavoq, tassa Itinnerup avannaatungaata kitaatungilaavanni ikaartarfik ataaseq pilersinneqassaaq. Taavalu aqqutaani illut imaluunniit aputaajaatit inigisinnaasaat pingasut pilersinneqassapput, ilaatigut aputaajaasuni sulisut unnuiffigisinnaasaannik, taavalu taassuma saniatigut illuaqqat qulit imatut isikkoqarsinnaasut aamma pilersinneqassapput, tassa perusuersartarfittut eqqagassanillu katersuffittut atorneqarsinnaasut. Taavalu neriuppugut una pisariaqassanngitsoq, tassa Kangerluarsuk Tullerminngaanniit Sisimiunut aqqusernup apuunneqarnissaa ukiup ataatsip iluani qulakkeersinnaagutsigu ajornassanngitsoq, Naalakkersuisut akuerisinnaassappatsigit, taava neriuppugut Kangerluarsuk Tullermi talittarfimmik pilersitsisoqartariaqassanngitsoq, taamaalilluta angallatit atorneqarnissaat aamma pisariaarutissaaq pissutigalugu biilit apuussinnaanngussagamik Sisimiunut. Illut aputaajaatinnut imaluunniit atortunut allanut toqqorsivissatut takorloorneqartut tassa imatut isikkoqarput, unalu taamatut isikkoqarsinnaaneranut takussutissiaaginnarallarpoq, tassa Kangerluarsuk Tullermi illuaraq. Taavalu aqqusinivinngorpat tassa imatut isikkoqarnissaa pilersaarutaavoq. Taavalu ATV-nut aqqusineq massakkut Kangerlussuarmi aallartiffiata nalaani ATV-nut aqqutigineqareertartoq ima isikkoqarpoq, tassa aqqusernup ilai imminermini ATV-nik aqqutigineqartarnermini aqqusininngoriartussapput, taamaallaallu aqqutit ajornerusut suliarineqartariaqartut qaartinneqartariaqartulluunniit suliarineqassapput aallaqqaammut, taava sinnera imminermini aqqusininngoriartussaaq. Tassa pinngortitap sunnerneqarnera annikinnerpaaffissaaniitinnissaa anguniarlugu aqqusineq qaarsup qaavani imaluunniit sioqqani pilersinneqartussatut pilersaarutaapput. Tassa siullermik 2006-imi taamanikkut Rambølliminngaanniit aallartinneqaqqaarmat siunertaanikuugaluarpoq aqqusineq Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut pisuttartut aqqutigisartagaat atuarlugu aqqusiniarineqarnissaa. Taava kisianni misissueqqinnermi paasineqarpoq ingammik itinnermi manna masarsoqarfiugallaarnera nuna pissutigalugu tassani aqqusinniornissaq pitsaanngitsoq akisuallaassasorlu. Taavalu aamma ilaatigut Kalaallit Nunaata nerlera maani uninngaartarnera pissutigalugu tassuuna aqqusinniornissaq ajornarpoq, pissutigalugu nunarsuarmioqatigiit eqqaamanerlunngukkukku nunat 153-imiikkunik 93-ip isumaqataaffigineqarsimasumi illersugaagamik immikkut nerlerit akornusersorneqannginnissaat, taavalu oqaatigineqarluni maajimi, juunimi, juulimilu nerlerit isasartut ilaatigut itinnerup nalaani. Taamaattumik aqqusineq pikunga qutsinnerusumut nuunneqarpoq, ilaatigut pingup tasii avaqqullugit ingerlasussanngorluni, taamaalilluni tasersuaq manna qulaatigut sinerlugu Kangerlussuarmut apuuttussanngorluni. Tassa ugguuna sanassagaluarutsigu nunap masarluunnera pissutigalugu akisuallaarlunilu ajornarpallaassaaq, ilaatigullu nerlerit pissutigalugit aamma illersugaannera pissutigalugu tassuunaarsinnaanani. Taavalu uani pingup tasii avannaqqullugit ingerlappat suli avannarparnerussagutsigu taava qaqqat tassaniittut portuallaarput, ilaatigut 11 1300 meterisut portutigisut aqqusaarlugit aqqusinniussagutta akisuallaassaaq. Taamaattumik una avatangiisinut innarliinnginnissamut pitsaanerpaatut aamma nalilerneqarluni aalajangerneqarpoq siunnersuutigineqarluni tassuunaqquunnissaa. Tassa kommunalbestyrelsip pilersaarutai 2012-iminngaanniit 24-mut aatsaannguaq oqaluttuareerakkit suna pissutigalugu aqqusinniorniarnersugut, uteqqissanngilakka uani oqaatigineqartut. Taava kommunalbestyrelsimi tassa kommunimut tapiliussanik assigiinngitsunik suliaqarnikuuvugut, siullerlu una kommunip pilersaarusiorfigineqarnerani tapiliussaq nummer 22, Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nunaannarmi aqqusineq. Tassa taanna kommunalbestyrelsip siulitta uagut aallartinngilaarnerput sioqqullugu innuttaasunut tusarniutiginikuuaa aatsaannguaq taanna oqaluttuarisara aqqusinernup sukkoqquunissaa innuttaasunullu sapaatip akunnerini arfineq-pingasuni tusarniutigineqareerluni kommunalbestyrelsip uagut nutaaq atuutileqqammernitta kingorna inaarutaasumik akuersissutiginikuuarput. Taamanikkullu tusarniutigineqarnerani oqaaseqaatit katillugit 13-it tiguneqarsimapput. Taavalu taakkunanngaanniit 13-ininngaanniit tassa amerlanerpaat arlaannik akerliliissutaasinnaasunik imaqanngillat. Taamaallaat oqaatigissanngikkaanni ataaseq akerliuvoq imatut oqariartuuteqarluni aqqusinersuaq sananeqareerpat akiliisinnaajunnaassagalorutta skatti qaffanneqassanersoq ernummatigineqarluni. Tassa taamaattumik erseqqissaatigissavara 2017-imili aqqusernup sukkoqquunissaa akuersissutigineqareernikuuvoq, taava ullumikkut tassa eqqartugarput tassuunaqquunnissaatigut avatangiisinut pinngortitamut, uumasunullu qanoq sunniuteqassanersoq nalilersuivigineqarnera. Tassa aqqusinersuaq taanna naluneqanngitsutut 2018-imi aamma UNESCO-mut tassa Kangerlussuaq Sermersuarminngaanniit nipisat tungaanut UNESCO-mut akuerineqarnikuuvugut, taavalu nunarsuarmioqatigiit ima assigiinngitsigivugut inuppassuaqarpoq ilaatigut oqaluttuarisaanermik soqutigisaqartunik, ilaatigut oqaluttuarisaanerit pissutigiinnarlugit UNESCO-mut ilaasortanngorsimanerit pissutigalugit nunarpassuarnik assigiinngitsunik takornariarneqartarput. Uagullu tassunga ilaasortanngornerput iluaqutigissagutsigu taava allaqqussinnaanngilarput tikikkuminarsarneqarnissaa, taamaasiunngikkutami taava iluaqutigisinnaanngilarput alakkarneqarsinnaanngippat. Taava tamatuma kingorna aamma immikkut kommuneplan tillæg nummer 58 aamma taanna suliarinikuuarput. Taanna isumaqarpoq Kangerlussuup Sisimiullu akornanni illuaqqiorfissat nunaminertat assigiinngitsut tallimat siunnersuutiginikuuagut, taavalu saniatigut aamma immikkoortut marluk hoteliliorfissatut siunnersuutiginikuullutigit. Tassa ukua ammalortuaqqat en, to, tre, fire, fem massakkut illuaraqarfioreersut nalai unnuisarfissatut akiliilluni illuaqqiorfiusinnaasutut akuersissutigereernikuuagut, taavalu taassuma saniatigut ukua anginerusut ammalortut marluk aappaa Kangerluarsup tulliup qinnguata nalaaniittoq aamma hoteliliorfiusinnaasunngorlugit akuersissutiginikuuagut katillugit 50-inik dobbeltværelsinik initaqarsinnaasut, taavalu illuaqqat sumiiffimmi ataatsimi tamarmik katillugit immikkut pingasunik, tassa 120 kvadratmeterit pingasut katillugit 360 kvadratmeterit sumiiffimmi ataatsimi sananeqarsinnaanerat akuersissutigereernikuuarput. Taakkua illuaqqat unnuisarfiilluinnit piviusunngorpata naatsorsuutigilluinnaqqissaarparput ukiuunerani ingammik immaqa cykelit assakaasukkaarsuit atorlugit imaluunniit langrenderluni takornarissanut tuniniarneqarnissaa ajornannginnerulissasoq, pissutigalugu ullumikkut pissutsit taamaatsillugit, assersuutigiinnarlugu uanga Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut sisoraarusukkaluarlunga eqiagaara ulloq naallugu sisoraarlunga illuaqqamut qiianartumut isernissara, taamaalilluni illuaraqaleruni attartortakkanik ilaatigut akiliilluni neriffigineqarsinnaasunik pilerinarnerujussuanngussaaq, naatsorsuutigaralu nunarsuarmioqatitsinnik assorujussuaq soqutigineqassasoq. Eqqaalaarsinnaavara kommunalbestyrelsi tamarmiusoq 2018-imi Islandimiippugut ilaatigut aqqusinermut takornariaqarnermullu paasisassarsioriartorluta. Islandimiippugut oktoberimi sila ilaatigut tujorminarsisalereersoq. Tassanilu tupigusuttorujussuuvugut piffissap taamaasinerani nunatsinni takornariaqartarneq unipajaareertarpoq. Tassa aasaanerinnaani annertunerusumik immaqalu upernaakkut takornariaqartarpugut. Tupigusuttorujussuuvugullu silap tujorminarsilereernerata nalaani Islandimi takornarissat qanoq amerlatigisut Islandimukaallutik tikeraarsimasut takullutigit, ilaatigut sila tujorminakujukkaluartoq siuleriiaat qanoq takitigisinnaasarneri takullutigit. Eqqarsarpugut nunarput Islandiminngaanniit ukiukkut takusassaqarnerullunilu alutornarnerujussuusoq takornarissat Islandimukarsinnaappata, taava aamma upperilluinnarparput takornarissat kommunitsinnut tikisittalersinnaallutigit. Tassami nalunngilarput kommunitsinni annertunerusumik ingammik nunaqarfittatsinni, aammami Sisimiuni Maniitsorlu taamaappoq, annertunerusumik aalisarneq isumalluutigaarput. Qujanartumillu ukiuni kingullerni raajat akigissaarnerit pissutigalugit kommunerput ingerlalluarpoq aningaasaqarnikkut, kisianni ukiut kingulliit marluk saarullinniarneq eqqarsaatigalugu ajortorujussuarmik inissisimavugut, assersuutigiinnarlugu 2017-imi saarulleqarluarnerata nalaani 18-imi tammarnerisa kingorna takusinnaavarput aalisartortatta kaasarfii 20 millioninik imakinnerulersut. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq aalisarnerup saniatigut aamma aningaasarsiorfissatsinnik nutaanik nassaarnissarput. Ukiunilu makkunani Issittoq soqutigineqaleraluttuinnarpoq, soorlu Islandimi, Svalbardimi, Tromsømi takornarissani qanoq soqutigineqartiginersoq takoreerlutigu upperilluinnarparput aamma Kangerlussuarmi Kangerlussuullu Sisimiuni akornanni unammillersinnaalluartugut taakkununnga. Kisianni taamaasiussagutta pisariaqarpoq amerlanerusunik pitsaanerusunillu Kangerlussuarmi Sisimiunilu hoteleqarnissarput. Takornarissat takorusuttagaat, misigerusuttagaat ukiuni kingullerni tassaalerpoq pinngortitaq nalissaqanngitsoq nipaassuseq misigerusutaat, kisianni taamaakkaluartoq isumaqarpunga pinngortitarput taama kusanartiginera illersortuaannassagutsigu arlaannik iliuuseqartariaqartugut. Assersuutigiinnarlugu soorunami neriuutigivarput aqqusineqalerpat aqqusineq malillugu inuit angalanissartik ataqqissagaat, kisianni nuna taama isorartutigisumi nakkutigeqqissaarsinnaanngilagut sumut tamaanga assersuutigiinnarlugu ATV biilersuilluunniit ingerlassanersut. Taamaattumik Namminersorlutik Oqartussanut immaqa ilaatigut saaffiginnissutigisariaqassavarput unioqqutitsilluni angalasarnermut pineqaatissinneqarnerit sakkortunerulersinneqarnissaat eqqarsaatigisariaqarparput ima qununartigitillugu unioqqutitsinissaq qununartuutillugu. Yes. Borgmesterip aallaqqaasiinermini soorlu oqaatigigaa aqqusinersualiortoqannginnerani Rambølli suleqatigalugu misissuineq ingerlanneqarpoq. Rambøllillu misissuinerit assigiinngitsorpassuit ingerlassimavai. Taakkuninngalu saqqummiisuuvoq Rambøllimeersoq Lone Koske. Taassuma saqqummiinermini avatangiisinik misissuinermi periuserineqartut suleriaaserineqartullu nassuiaateqarfigigamigit oqaluttuaraa aqqusinniorfigisassap nalaani avatangiisaanilu pinngortitaq 2015-imi 2016-imilu misissuiffigineqarmata pinngortitap suussusia misissorneqarsimasoq, soorlu qaqqat, kooqarfiit, tatsit narsartallu misissorneqarlutik. Tamakkunani nunap naasoqarfii, orpigaqarfii assigisaallu misissorneqarput. Uumasut soorlu tuttut, umimmaat, ukallit teriannissallu najortagaat aamma misissuiffigineqarput. Aamma timmissat najortagaat misissuiffigineqarmata immikkut isiginiarneqarpoq Kalaallit Nunaata nerlia. Taannami aqqusinniorfigineqartussamut ungaserujussuanngitsumi masarsoqarfinni upernarnerani uninngaartarfeqartoq ilisimaneqarpoq. Sanaartortoqalerpat nunat imaluunniit qaqqat ilanngartigassat sumiinneri aamma misissorneqarput. Sanaartortoqarneranilu qanoq nipiliortoqartigisassanersoq paasiniarneqarluni nipiliornerullu sunniutissai ilanngullugit soorlu uumasunut. Minnerunngitsumilli sanaartornerup kingunissai misissuiffigineqarsimasut Lone Koske nassuiaavoq. Aqqusinersuaqalerpat sunniutaasussat imaluunniit suliarineqartartussat suussanersut oqaluttuarineqarmata angallaffiusup motorinit maskiinanilluunniit nipiliorfiusarnissaa qularineqanngilaq. Taamaattorli nunarujussuaq tikikkuminarnerulissasoq oqaatigaa. Nunarput aputeqalerluni ukiortarmat aqqusinersuaq atuleruni aputaajarneqartartussaavoq. Aputaajaasarnissamilu atortorineqartartussat aserfallatsaalineqartartussaammata taakkununnga inissat sumiissinnaaneri aamma misissuiffigineqarput. Angallattoqartalerpat piumasaqaataasussat aamma saqqummiunneqarput. Soorlu sillimaniarnermut tunngasut ullumikkullu pissutsit atuuttut ilanngullugit, soorlu massakkut Kangerlussuarmiit Sisimiunut illuatungaanullu aqqut qimusserfigineqartarpoq. ATV-nik kiisalu qamuteralannik aamma ingerlaarfigineqartarluni. Oqaatigineqareersutut ATV-nut aqqutaasussaq aallaqqaammut Kangerluarsuk Tullermut killeqarfeqartussaavoq. Taamaammallu Kangerluarsuk Tullermiit Sisimiunut imaatigut angallanneq pisariaqartussaassalluni. Taamaammallu imaatigut angallannikkut sillimaniarnermut tunngasut aamma saqqummiunneqarput. Minnerunngitsumilli aamma kulturikkut takussutissaqarfiit oqaluttuarisaanermullu tunngassuteqartut aamma misissuiffigineqarput. Aqqusinersualiorluni sanaartortoqarnerani imeq atorneqartartussaammat erngup nunamut avatangiisinullu kuutsinneqartarnerani qanoq mingutsitsigisassanersoq aamma misissorneqarpoq. Sanaartornerup nalaani eqqagassaqartarumaarmat tamakku suusinnaanerit aamma misissorneqarput. Nunarujussuaq isorartooq angallaffigineqartalertussaammat aamma silap pissusaa nunallu qanoq issusia misissorneqarput. Aqqusinersuaqalerneratigut taassuma suut iluaqutissartarinerai aamma misissuiffigineqarput. Kiisalu nunami aatsitassaqarfiusinnaasunik tunngasut aamma misissorneqarsimapput. Så er der mange flere detaljer og baggrundsbeskrivelser i den rapport, der ligger, som I kan hente på kommunens hjemmeside. Lone Gorske naggataatigut oqarpoq misissuinermit nalunaarusiaq sukumiinerusumik paasisaqarfigerusukkaanni kommunip nittartagaani aaneqarsinnaasoq. Borgmesteri Malik Berthelsen aamma Rambøllimiisoq Lone Gorske saqqummeereermata innuttaasut apeqquteqarusutut apeqquteqarput, ilaili apeqquteqanngikkaluarlutik isummaminnik saqqummiussaqarput. Taakku aamma killorneqanngitsumik tusarnaarsinnaavatit. Apeqquteqartoqarnerani isummersortoqarneraniluunniit immiussap nipaa aangasingajattarmat apeqqutigineqartoq imaluunniit isummersuutigineqartoq naalisarlugu isiginnaarummi allaqqasoq atuarsinnaavat. Takornarissat, takornarissat, takornarissat. Saniatigut allanik oqariartuuteqartoqanngilaq. Oqariartuutigineqanngilaq nunatsinni aningaasarsiornermut iluaqusiisinnaasunik allanik. Takornarissat saniatigut Kangerlussuarmi aqqusineq sukkut qanorlu iluaqutigisinnaanerit. Qamani ilisimarikkavut angerlarsorujussuit saqqummiunneqarput. Unalu uanga uanngitsoorusuppilara aamma aallaqqaammulli isertuanngisaannarpara. Tasersuaq avannaqqullugu aqqusiornissaq uanga isumaqatigiinngisaannarakku. Pissutigalugu ilaatigut tamanna aamma ukiumi aasamilu angallavigisarnikuugakkit qanga pisussinnaalluarallarlugu qimussersinnaallungalu. Silarluqarfik aqqusaarlugu takornarissat tamaana ingerlanneqartassapput. Tamaana takornarissat suna takussavaat. Nunataarujorujussuaq takornariarfigitinnagu asuli aqqusaartiinnarlugu aamma ingerlavigitinneqartartussaavoq. Taamaattumik taanna aalajangiusimavara tasersuaq avannaqqullugu aqqusineq akerlerinera. Allattuugaluaqaraluarpoq kisianni naalisaangaatsiarlunga oqaatigiinnassavara. Allatut eqqarsartoqarsimanissaa ilimagisimagaluarpara. Ilaatigut aningaasarsiorneq eqqaaneqarpoq aalisakkat ukiut tulleriinni appariarnerit. Tamakkuluunniit eqqaaneqanngillat qanoq illugit illuatungilernissaat takornarissat. Taarsernavianngilaq taakkua imaaliallaannarlugit aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu. Aningaasarpassuit millionerpassuit takornarissat atoraarpagut maannamut isertitsissutiginagit annerusumik. Ukiuni qasini aamma suli taamaaqqissaagut. Imaappoq tattorliuffissaanngitsoq nunarsuaq ilumoortumik oqaatigineqarpoq nunarujorujussuarmik tikitsinniittoq. Jyllandimi angineruvoq. Qallunaat tamaani oqaatigisara Jyllandimi anginermi nunataqarpugut timitsinni. Taamaattumik atorluarlugu periarfissanik ulikkaaraluarpoq. Massakkut apissinneqanngitsunik aqqusinniulerluta aallartilerpugut, tassa imaappoq niaqoraanani pamioqanngitsumik aallartilerpugut, qaqugu pamiulersalerlugu qaqugu niaqulissanerlugu naluusatsinni. Isumaq aallaqqaammut atorfilinnillu allanillu isumagineqartut takornarissat sukkoqquunnissaanut tamakku isummat suli aalajangiussimaneqarput allanngorsimanngillat. Qularnanngitsumik taakku aamma ajugaassapput aqqutinngorlugit. Una pissangagigaluarakku aningaasanik aamma massakkut naalakkersuisut aningaasanik nalunnginnatsigit mittarfissualiornerup kingorna. Una apeqqutigiinnarlara iluatsillugu. Aqqusinniornissamut aningaasaqarpat neriorsuinnaratik ersittunik takusassartigussasoqarpa oqaatigisannik. Mariusimut qujavunga. Aap, ilumoorpoq annertunerusumik nutaarsiassaqarpallaanngilaq, tassa naluneqanngitsutut ukiorpassuarni oqaluuserinikuuarput. Mariusi aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaanikuugami taamaammat tupinnarpallaanngilaq nutaarsiassaqanngitsutut oqaatigineqarmat, tassami ukiorpassuit oqaluuserineqartarsimasoq kiisami alloriarneq siulleq anguneqarpoq. Mariusip aamma nammineerluni oqaatigivaa nunatarujussuaq taama angitigisoq periarfissarpassuarnik ulikkaarpoq. Taavalu isumaqatiginagu takornarissat aningaasarsiutigineqarnissaat. Taamatut oqariartornera isumaqatiginngilara, kisianni isumaqatigaara aalisarneq ukiorpassuarni suli nunatsinni aningaasarsiornikkut pingaarnerpaatut inissisimajuaannassasoq, kisianni taassuminnga taamaallaat isumalluuteqarnerput tamavitta takoreerparput qanoq ulorianartigisoq, taamaattumik allanik isertitsiffigisinnaasatsinnik peqartariaqarpugut. Assersuutigiinnarlugu taakkua oqaatigisakka Islandikkut, Svalbardikkut, Tromsøkkut takoreerparput inuussutissarsiutip tungaatigut aningaasaqarniarnerup tungaatigut qanoq iluaqutigisimatigineraat. Assersuutigiinnarlugu Islandi ukiualuit matuma siorna ukiumut takornarissat 400.000 tikittarsimagaluartut massakkut allaat 2 millionit angullugit tikisinneqartalersimapput. Tromsøminngaanniillu oqariartuutigineqarpoq pinngortitaq ima kusanartigisumut nunarsuarmioqatigut takornariarnissartik ima pileritigilernikuuaat, allaat qanorluunniit aningaasanik amerlatigisunik akiliinissartik soqutiginngilaalluunniinngooq. Ilaatigut aamma oqaluttuarineqarpoq Tromsømi piniartutut naluara taasinnaanerlugu nanoq immigaq allaat 150.000-ilerlugu Amerikkarmiumut tunisimagaa. Aamma qanittukkunni takuarput helikopteri atorlugit qaqqani sisoriartitsisarnerit aningaasarsiornikkut qanoq iluaqutaatiginersut. Assersuutigiinnarlugu Maniitsumi upernaakkut qaqqani sisoriartitsisarnerit ingerlanneqartanngikkaluarpata upernaakkut Maniitsumi aningaasat isertinneqartartorpassuit hotelini takornariartitsisuni Air Greenlandillu helikopteri attartortinnerani taakkua isertinneqartarsimanavianngikkaluarput. Aamma eqqaamassavarput Sisimiuni 5500-innarnik inoqarpugut. Inuit taakkuinnaatilluta aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsisinnaanngilagut. Aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsissagutta aalisakkat akiisa qanoq inissisimaneri apeqqutaasorujussuupput, assersuutigiinnarlugu raajat akii apparaluarpata inuit aningaasaat tikinnerulertussaapput. Taamaattumik pisiniarfitsinni, neriniartarfinni, hotelini takornarianik pisiniartarfinni aningaasat kaaviiaartinneqartartut amerlanerulissappata inuit allat ooriutaat tamaani atorneqartarnissaat anguniartariaqarparput. Taava Mariusi apeqqutigisaanut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit neriorsuuteqartoqarsimanersoq. Tassa aallaqqaammut taakkuugallarput 5 millionit pilersaarusiorneranut aningaasaliissutigisaat. Taava tamatuma kingorna tassa Inatsisartut Naalakkersuisullu sunnerniarsarisussaavagut aqqusinersuup piviusunngortinnissaanut aamma aningaasaleeqataanissaat. Tassami Kalaallit Nunaat tamakkerlugu kommunini tamani kattutinngikkallarmata mittarfissualiornissanut aningaasaleeqataanikuupput. 3,6 milliarder atorniarpaat. Taavalu taassuma saniatigut illoqarfinni mikinerusuni arfineq-marlunni mittarfeeraliortiterniarput. Tassa suli kommunerput tassani ilaanngilaq. Taamaattumik nunarput tamakkerlugu milliarderpassuarnik atuiniarunik aamma regionitsinni atuisariaqarput ingammik imatut periarfissagissaartigisoq eqqarsaatigissagaanni. Una oqaatigiinnarniarlugu takornariaqarneq akerlerinngilara, kisianni takornarissat kisimik uani unnuk manna eqqartorneqarmata taakkartorneqarmata allanillu taakkartuisoqanngimmat uparuariga soorlu eqqaatsiarpakka, aluarpakka aliakkani naleqarneruluni Europamut aallakaatitsisinnaaneq Ikertuuminngaanniit periarfissarsuaq takkuitsooqqavarput, Ikertuup qinnguaninngaanniit Kangerlussuarmut kilometerialunnguit. Sisimiut aliakkani pisuussutai tassaniippoq Ikertuumi uanilu eqqinnguani. Tamakku aamma ilumoorlugu eqqarsaatiginiarisi. Ilumoorputit uani tusarniaassummi quppernerit 130 missaanniikkunarput, tassani aamma ilaatigut oqaluttuarineqarpoq aqqusinersuup piviusunngortinneratigut aalisakkanik neqinilluunniit timmisartorsuakkut assartugassanik assartuisinnaalernissaq ajornannginnerulissasoq. Assersuutigiinnarlugu ilaatigut ukua Islandimiikkatta biilersuit Islandimiut sanaavi maanimiut ilaannik inuussutissarsiortuninngaanniit soqutigineqarput ilaatigut aalisakkanik neqinillu Kangerlussuarmut assartuutissatut piukkunneqarlutik. Taamaattumik tassani nassuiaammi ilaapput aamma taakkua, utoqqatserpunga ilanngutinnginnakkit saqqummiininni. Aap, taanna tikillatsiarpoq, tassaana finanslovi misissornerani ersipput ila 5 millionit taamaallaat. Aningaasaliissutigineqarpoq misissueqqissaarnermut, taava aamma kommuni saniatigut 5 millioneqartussaallugu. Taakkua tassa 10 millionit taamatut atornissaanut naammassorivisigit, taamatut piareertussanngorlugu sanasinnaanngorlugu taavalu aamma ila ilumoorami aningaasalerneqanngilaq, inuppassuit isumaqaramik tassa aningaasalerpaat. Taamaannginnami aningaasalerneqanngilaq, sunaluunniit finanslovimi ikkunneqanngikkuni aningaasalerneqanngilaq. Taamaammat suliassat annertoorujussuusut. Naammassorivisiuk taakkua misissueqqaarnermut 10 millionit? Ilumoorpoq, aqqusinersuaq 400-500 millionit akeqartussatut eqqarsaatigissagaanni 10 millionit projekteringimut immikkoortinneqartut annertugisassaanngillat. Kisianni massakkut oqaatigisinnaanngikkaluarlugu ilumut naammannersut neriuutigivarput naammattut pissutigalugu aqqusinersuaq illorsuartulli taqqissaagassaannginnami peraaninngilersorlugu allatulli, taamaattumik neriuppugut 10 millionit taakkua naammassasut, soorunami oqaatigisinnaanngikkallarparput ullumikkut ilumut naammannersut taamanikkornissaanut takujumaarparput. Kisianni taassuma saniatigut eqqaasinnaavara uagut kommuniminngaanniit 50 millionit immikkoortereernikuuagut atoriaannanngorlugit ATV-nut aqqusinermut taavalu Kangerlussuarminngaanniit Aasivissuarnut 27 kilometer siulliit. Uangaana apeqqutigerusukkiga taanna aqqusineq pilersinneqarpat angalaartussat akiliisinneqartassappat? Tassami aningaasarpassuussammat sananeqarneranut. Soorlu Norgemi angalagaanni ila akiliiuartarpugut biilimik sumut nassagaluaruttaluunniit. Naluara tamanna eqqarsaatigineqarsimanersoq. Kangerlussuarminngaanniit Imalusiisimiuninngaanniit taavalu immaqa aamma annerusumik immaqa alaatilaaneqalissagaluarpoq angallattut, kisianni tassa ullutsinni ingammik aasakkulluunniit angallatut imannak nakkutigineqarneq ajormata. Taanna apeqqut. Kommunalbestyrelsimi eqqartornikuunngilarput aalajangernikuunagulu aqqusinersuarmi angalaneq akeqarnissaa, kisianni aqqusinersuup sananeqarnerani inuiaqatigiinnut aningaasaqarnikkut sunniutigisinnaasaanni naatsorsuinerugallakkatsinni imatut aningaasalersorneqarnissaa siunertaavoq. Aqqutaani taakkua unnuisarfiit oqaluttuarisatsinni unnuinerni aningaasartuutit takornarissat amerlanerulernerani tikittartut akitsuutitigut isertittagai. Unnuinerni aningaasartuutit pisiniarfinnut isertinneqartartut akitsuutillu siniffiit nutaat pilersinneqartussat amerlassusaat eqqarsaatigalugit tamarmik siniffiit atunngikkaluarlugit, kisianni 50 procentiinnaat atorneritigut takuneqarsinnaavoq aqqusinersuaq aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu imminut akilersinnaasoq atuinermut akiliisitsinngikkaluarluta. Tassa siunertaavoq aqqutaani sammisassanik tuniniaanikkut unnuinernik aningaasanik isaatitsinikkut imminut akilersornissaa. Oqaatigineqareersutut unnummut oqaluuseriarluta taanna aqqusineq taannaavoq. Aappaatigullu aamma akissaq taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq nalilersuutigissallugu. Taavalu taamaattumik saniatigut oqaatigineqarpoq aalisartut kaasarfimmiui ikilisimasut aammalu piniartut tassani aamma eqqugaannissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Taama nipitutigisunik maskiinamik ingerlaarfigineqalerpat nunatsinni uumasulik, aqissit, ukallit, pingaartumillu tuttut, siussaasut, taamaalillutik nuinnissaat nunatsinni immaqa sermip tungaanut, taakkuunnga piniartunut aamma kaasarfiani ilanngartuutaassapput. Taamaaleriarlunga aamma inuutissarsiutigineqarsinnaasut allat taama nunataq ujarattutigisoq. Aamma pisuussutaqarpoq qularnanngilluinnartumik allatigut soorlu Kangerlussuarmi Kangerlussuup saqqaani taamatut atugassarsiorfimmik ingerlatsisoqarpoq. Tamakkuninnga ujartuineq saniatigut, takornariaqarnerup saniatigut ingerlapisiuk kommunimi? Tassa ilumoorpoq, tassani nassuiaammi ilaatigut oqaatigineqarpoq immaqa Eqalugaarniarfimmi aavartartut taavalu aamma Tasersuarmi aavartartut aqquserneqalerneratigut immaqa allaqqussinnaanngilaq aavartartut tassani pinngitsooratik eqqorneqarnissaat. Tassa aqqusineq tassuunaqquttussaatillugu pinngitsoorata arlaannik attuisussaavugut, kisianni neriuppugut ima ajortigissanngitsoq allaat taakkunani tuttut tammaavissasut. Kisianni inuussutissarsiutinut allanut apeqqutigisannut tassa Sunulluunniit kommunitsinni aningaasarsiornikkut siuariartuutaasinnaasunik iluaqutaasinnaasunik isertitsissutaasinnaasut tamaasa tapersersortarpagut, taava kisianni eqqaassutigiinnassavara kommuni nammineerluni tamakkununnga pilersitsiniarnernut aningaasaleeqataaneq ajorpoq, kisianni nunaminertat pineqartillugit sapinngisamik, sapinngisarput tamaat ikiuunniartarpugut suliffissanut nutaanut pilersitsiniartunut. Soorunami aavarnermik tamatta soqutigisaqartuuvugut, taamaattumik neriuppugut aavartuaannarsinnaanissarput periarfissaajuaannassasoq aammalu inuutilluta tuttutorsinnaajuaannarnissarput, taanna soorunami tamatta qulakkeerusupparput. Saqqummiinersoq nuannarivara. Aamma siusinneqaanga qangaanerup angusinikkut kingulliit ukiut qassikkattaaqqaanngiuppat aamma tamanna apeqqutaqqusinniorsinnaanissaq sukkut suna piukkunnarnersoq eqqartoratsigu. Taamaakkut uagut taagaluarparput kujataatigoornissaa. Taamaattumik una apeqqutissaaq imatut allalaarsimavoq eqqarloriartarama. Eqqaasitsissutigineqarlugu kangiatungersuarput pingaartumik Aasivissuit nunataa Islandimiut nunataanut assersuutigissallugu kukkuneruvoq. Kangiatungersuarput uagut soorlu Maniitsormiut oqartarnerattut uagut pequussivigaarput tamanna nunataq isumaga malillugu eriagisariaqarpoq annertuumik. Takornarissami arlalissuit takkussuutilerpata isumaqarluinnarpunga tulleqassutsikkut tamanna innarlerneqassasoq. Soorlu aamma H.C. Petersen kiisami Finn atuakkiaani misissuisimanermini paasisat ilaatigut imatut oqaasertaqarput Aasivissuit pillugit. Ukiortaanukasiit atorlugit timmisartumik Aasivissuit eqqaat misissuiffigisarsimavaat ilaatigullu imatut oqariartuuteqarput issuaavunga. Aasap ilaanni qulaakkiartoratsigu assut eqqumiitsumik takusaqarpugut. Tuttoqalaarpoq, tuttorpassuit piararpassuillu takusartakkagut peqanngillat. Inuit takusagut amerlanerupput. Paasiniaratsigu imatut paasisaqarpugut. Danmarkimi angalateqatigiit pisortaqarfinnut qinnuteqarsimapput takornarianik nunamut tamaanga angalatsinniarlutik. Akuerineqarsimapput. Sooruna inuit piaqqivinnut isermata tuttut qimaapput. Kingunerisaa aasaq taanna akkusintippara Sisimiormiut aavartuinut nuanneqaaq taamatut oqaasertaqarpoq tassa. Tassa imaappoq una massakkut avannaatungaatsigut aqqusinniorlutik unniunneqarpoq. Taanna uagut kujaartikkusussimagaluarpoq. Kisianni taanna tassa nerleri taakku uagut takugisaannarnikuugatta takanani. Aamma tuniniarneqanngisaannarpoq. Kisianni ukua tuttut piaqqiorfissuit taakku isumaqarpunga uagut maani innuttaasugut eriagisariaqarigut uagut innuttaasut, kingulissat aamma piniarfigiuaannartariaqarmassuk tamanna. Tassa tassunga annertunerugaluarpoq kisianni sivisuallaassaqqammat taamatut isumaga anisiinnarpara. Rambøll immaqa H.C. Petersenip nassuiaasimagaluaruni, uumasukasagaluaruni, allarujussuarmi immaqa toorneq takutsissagaluarpoq, una akutannguaq kinaagaluarneq. Tassa naluara uteqqissanerlugu suna pissutigalugu kujataatungaatigoortussaagaluaq avannaatungaatigoortussanngortinneqarnikuusoq nassuiaatereerakku isumaqarpunga uteqqittariaqarnagu. Kisianni ineriartorneq sunaluunniit pinngitsoorani arlaannik pissutsinik eqquisarpoq. Taamaattumik aatsaannguaq oqaatsikka oqaatigeqqissavakka, aqqusinniornissaq aningaasarsiornissatsinnut tapertaasussaq pinngitsoorani aavartartunut taakku tassani sunniuteqaq eqquisussaavoq. Takorloorsinnaanngilara allaqquutissasoq. Pissutigalugu taanna oqaluttuareerparput manna masarsuuallaarnera pissutigalugu tassuuna sananeqarsinnaanngitsoq sananeqassagunilu pisariullunilu akisuallaassasoq. Taamaammat allakkoorsinnaaneranik takorloorsinnaanngilarput. Aammalu 2017-imi tassuunaqquunnissaa tusarniutigineqareernikuuvoq taavalu kommunalbestyrelsimi inaarutaasumi akuersissutigineqareernikuulluni. Kisianni isummasi soorunami ataqqissavagut. Iatsi taagunnerani aamma qaasivara nunaaqqanik attaveqatigiinneq pillugu inatsit nunaaqqanik attaveqatigiinneq pillugu inatsit tassani erseqqissumik oqaatigineqarpoq. Kinaluunniit piumasaannarmik assersuisinnaanngitsoq. Taannalu ulorianarsinnaavoq imatut takornariarpallugit angallatilerneraanni imatut UNESCO-p eriagisassartaani aamma aqqusaamut suliarinerani. Taamaattumik taassuma inatsit utertinnissaa pingaartorujussuuvoq. Yes, kaammattuut. Tassa uanga tuttunut tunngatillugu oqaatigisaat makku utoqqaanerusortatta aamma ataqqigaluarpakka. Ajunngillat tamarmik inuit isummersortariaasaqarpugut, sungiusimasagut malillugit. Kisianni isumaga malillugu una siunissamut alloriarnerugami nunatsinni inuutissarsiutaasinnaasutut ilapertuutaasinnaasoq una pinngortinniarneqarneranut tapersersuivunga pissutigalugu aamma nalunnginnakku uumasut sungiussisartut. Tassami Qaqortorsuarmi sulivugut maskiinarsuit atorlugit ingerlaartarpugut. Qanorluunniit ingerlaartigigaluaratta uumasut qanoq sungiussiatigisut takoreerpagut, tassami ilaanni unittariaqartarpugut tuttoqangaarmat aqqutitsinni. Taava taanna tuttut qimagunnissaannut oqalunneq uanga isumaga malillugu ingasattajaarneruvoq. Tassami aamma Sverigemi nunami biilerfiungaatsiartumi najugaqarnikuuvunga. Tassanilu aamma takoreernikuuara qanoq uumasut sungiussiatigisut aqqusinerluunniit atornerusarpaat ingerlaarfittut aputeqannginnerummat. Taanna tuttut erniorfimminninngaanniit qimaanissaanut oqalunneq, tassami. Takulaartigu aqqusineq pilerpat qanoq ippa. Ilimagaara aamma aqqusineq atorlugu allamut nikissimappata kalaallit ileqqutoqaat atorlugu uumasut nikiffiannut sumiiffimmut nutaamut aavartalissaqqaarpusi aamma. Aqqusineq atorlugu qanillattorsinnaagussi. Taamaattumik ajortussaannartai eqqarsaatiginagit, neriuppunga una pilersaarut pitsaalluinnartoq. Tapersersortariaqassagit illoqarfitsinninngaanniit, tassami illoqarfipput ineriartussappat pingaaruteqarluinnarpoq aamma siumut isiginissarput. Taperserniarlugu. Aap, isummersuut. Unaana aningaasartaa eqqariarneqariarmata taakku 5 millionit taavalu kommuni aamma tapissutai annertunerusumik atorniarneqarunarmata Aasivissuit tungaanut ukiut qanittumi eqqarsaatigalugit qanoq qanoq, aavartussaq eqqarsaatigalugu nipituuliortigisumik qanormita atorneqassappat ukiut tulliit eqqarsaatigalugit tassami qanoq sillumaffigineqartigissappat taannaattunga paaserusunnaq qanoq atortut suummita atorneqassappat Aasivissuit tungaanut misissuinermut taannaattunga paaserusunnaq. Taavalu aappaattut pujup erseqqivissumi taava atini pingaartitsinissaq. Tassa malliu aatsaavit ukiorpaalussuit tappavani avaraluarpunga aatsaat pingutasiinit oqartumik tusaarama. Taakku tikkuakkatik taaneqartarput Taseqqat. Taseqalappassuummata aasiit kalaallit atsersimavaat Taseqqat. Taavalu uagut aavarfigisaarput eqaluarniarfikkoorlugu tassa Taseqqap portorngata tungaanut aavartarpugut. Tamakku atit ilaatigut amerlasoorpassuit pigaagut katersugaasivimmi paasiniaannariarput. Aap, tassa utoqqatsissutigissavara atinik kukkullunga taaguisarsimaguma. Tassa. Aap, taava kisianni Aasivissuit tungaanut aqqusinissaq, imaluunniit aqqusineq tamaat sananeqarnissaa eqqarsaatigalugu soorunami maskiinarsuit assaassutit ilaatigut atorneqarnissaat naatsorsuutigaarput, aamma aatsaannguaq nassuiaatigineqartutut sanaartornerup ilaani nipiliornermik uumasut sunnerneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Kisianni taava tassa neriuppugut aasaq manna sanallugu aallartissinnaassallutigu Kangerlussuarminngaanniit Aasivissuit tungaanut, kisianni Aasivissuarnut apuutissanngikkallarpoq, Tasersuup qinnguata tungaanut aallaqqaammut tassunga aqqusinniviunissaa pilersaarutigaarput, taavalu tassanngaanniit Kangerluarsuk Tullip tungaanut tassa ATV-nut aqqusineq, tassa taakkununnga tamanut taakku 50 millionit aningaasaliissutiginikuuagut. Uangaana eqqarsaatigigakku nalunaarut ima pilersaarut, pituttorsimavallaarnera, angallatinut ikummatissamik ingerlatilinnut, ukiut nutaajunerusumik ima batteriilertut ingerlapput snescooterit, soorlu takuarput ima Svalbardimi takornariaqarnermut snescooterit innallaassamoortut atulersimagaat pinngortitamut sunniinera annikillisarniarlugu. Tassa soorlu kommuni taakku eqqarsaatigisinnaavaa siunissami politikki tamakkua tungaatigut. Tassa nassuerutigissavarput, immaqa atortunut, immaqalu snescootereqalinngilaq nunatsinni suli taamaattunik, taavalu biilit immaqa amerlagisassaanngillat taamaattut, taava aamma aqqusineq taama takitigisoq, taamaattunik atuilissagutta soorunami allaqqunneqarsinnaanavianngilaq aqqutaani immersuisarfiit, kisianni siunissami eqqartorneqarsinnaalluarput, ingammik mingutsitsinnginnissarput siunissami eqqartorneqarnera eqqarsaatigalugu. Massakkumuugallartoq eqqartornikuunngilagut. Jeg synes, det kunne være interessant at vide, om I agter at gå i gang med hele det vejprojekt, før I har fuld garanti for, at Kangerlussuaq Slot kan benyttes af, hvad hedder det, turistflyver. Ilumoorpoq, Kangerlussuup mittarfia aqqusinersuarlu ataqatigiipput. Kangerlussuaq timmisartorsuarnik miffigineqarsinnaajunnaarpat aqqusineq isumaarutissaaq. Taamaattumiguna mittarfissuit eqqartorneqalermatali sukataarutigisorujussuugipput Kangerlussuup mittarfiata paariinnarneqarnissaa, allaat atorumanngippassuk Naalakkersuisunut neqeroorutigivarput Kangerlussuup mittarfia pisiarerusullutigu, kisianni neqerooruterput toqqaannartumik akineqarnikuunngilaq, aamma neriussimagaluarpugut nuna politikkerisa namminneerlutik Kangerlussuaq qulakkiissagaa piujuaannarnissaa. Taamaattoqanngilarli, kisianni qujanartumik qallunaat illersornissaqarfiata Kangerlussuup qanoq pingaaruteqartiginera takusinnaagamiuk taava Kangerlussuup mittarfia atorusuppaat. Taavalu qallunaat naalakkersuisuisa, kalaallillu naalakkersuisuisa, naalakkersuisullu siulittaasuata Kangerlussuarmi innuttaasunik ataatsimiisitsinerminni neriorsuutigivaat 2023 kingorna mittarfissuit atuleraluarpataluunniit Kangerlussuaq takornarissanik aammalu innuttaasunik ilaasoqarluni miffigineqarsinnaajuaannarnissaa neriorsuutigineqarpoq. Aamma sillimaniarneq eqqarsaatigissagutsigu Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit sananiarneqartut taamaallaat 2200 meterinik takissusissaqarput. Nuummi mittarfissuaq talleqqinneqarsinnaanngilaq, taamaattumik timmisartorsuit anginerusut ingammillu illersornissaqarfiup timmisartui arlallit mittarfimmi ataatsikkut missimasinnaassagunik mittarfissuassani taakkunani inissaqanngillat. Tassa nalunngilarput Kangerlussuup mittarfissuata akiatungaani timmisartunut amerlasoorpassuarnut inissaqarpoq. Taamaannaralu pissutigalugu ilaatigut illersornissaqarfimminngaanniit atorusunneqarpoq. Taamaattumik oqarsinnaavunga tassa mittarfissuaq Kangerlussuaq qulakkeerneqareerpoq. Massakkullu misissorneqarpoq aserfallattaalisassaq qanoq annertutiginersoq, qanorlu akeqassanersoq, oqaatigineqarporlu Naalakkersuisuniit illersornissaqarfimminngaanniillu ukiup ataatsip iluata missaani paasinarsissasoq qanoq akeqassanersoq suullu illersornissaqarfiup akilissanerai. Aamma umiarsuarnik takornariartaatit taamanna hundredelikkaannik ilaasoqartartut Kalaallit Nunaanni paarlaassisarnertik ingerlatiinnassagunikku Islandimut nuussanngikkunikkut taava Kangerlussuaq pinngitsoorsinnaanngilaat. Så vidt jeg forstår, så er to projekter, ATV-spor og vej, og at der er bevilget penge til ATV-spor, eller i hvert fald til starten af ATV-spor. Så mit spørgsmål er, hvor er vi henne? Er vi i gang med at lave ATV-spor? Og så, hvis vi får penge og tilladelse til at lave vej, så laver vi vej. Altså, ATV-sporet, er det i gang? Aap, tassa ilumoorpoq, aallarniutigissavarput ATV-nut aqqusineq. Kisianni aatsaannguaq oqaatigisara oqaatigeqqissavara 27 kilometer siulliit Kangerlussuarminngaanniit aqqusiniussaaq ilumoortoq 3 gange 2 meterinik silissuseqartoq bussit biilillu ingerlaffigisinnaasaat. Taava tassanngaanniit Kangerluarsuk Tullip tungaanut ATV-nut aqqusinniugallassaaq kingusinnerusukkut aqqusinivinngortinneqarnissaa pilersaarutigineqarluni. Kisianni neriukkaluarpugut soorunami aningaasassaqartissimagaluarutsigu ingerlaannaq aallaqqaataaninngaanniilli aqqusinniviup sananeqarnissaa pissutigalugu aningaasarsiornikkut pissarsissutigissagutsigu, bussit ingerlavigisinnaasaannik aqquteqarutta pitsaanerpaavoq ATV-ni inuit ataasiakkaarlugit usinissaaninngaanniit. Aap, ATV aqqusineq siulliutissavarput, taava kingusinnerusukkut aqqusinivinngornissaa pilersaarutaalluni. Paasivarput Kangerluarsuk Tulliup tungaanut projektering ingerlasussanngortoq. Taava kisianni una piffissaq kingulleq Landspersoonip iluatigoortoq ajornartorsiutaasoq nalunngilarput. Arlaatigut alternativimik eqqarsartoqarnikuunerluni assersuutigiinnarlugu Kangerluarsuk ilummut, imaluunniit silammut ingerlaqqinnerulaariarluni naqinneri arlaat atuarlugu Landspersooni avaqqullugu mittarfiulluunniit aqqutaatigut apuussinnaanera takorloorneqarnikuunerluni. Kommuniminngaanniit allanik periarfissanik suliaqarnikuunngilagut, tassa massakkut Rambølli siunnersortitut atugarput, massakkut misissorpaa qanoq isilluta Landspersooni aqqutigalugu iluatsissinnaaneripput, neriuttorujussuuvugullu iluatsissinnaassasoq, tassami takoreerparput Norgekkunni imeqarfiit saneqqullugit maanngaanniit biilit amerlanerparparujussuit aqqusaarlugit ingerlavigineqartartut. Taava neriuppugut, ilisimatuujunngilanga taakkununnga, kisianni neriuppunga nukissiorfinni imermut saligussutit pitsaanerit atorlugit iluatsinneqarsinnaasoq imaluunniit arlaannik biilinik angisuunik ajutoortoqassagaluarpat mingutsitsinerit qanoq pinaveersaartinnissaannik aaqqiissutissanik nassaarsinnaasugut, kisianni taamaakkaluartoq nalunngilarput allat takornarialeranermik suliaqartut, Sisimiuninngaanniit akiani Nattoralinnguaq aqqusaarlugu tappikuunaartinnissaat pilerigineqartoq, taava uani Kangerluarsuk Tullermi ikaartarfileriarluni maannaqquullugu kangimut ingerlasussanngorlugu. Kisianni naatsorsuinerugallartut, naatsorsueqqissaarnerunngitsut takutippaat ikaartarfiliussagutta uani akisuallaarujussuartoq, aningaasallu uani 400-5 millionit suliluunniit pissarsiarinatigit saniatigut ikaartarfimmut taamanna millionit pissarsiariniarsarissagutsigit isumaqarpunga ajornarnerulissasoq. Kisianni takulaartigu qanoq iluatsitsigissanersoq, Landspersooni iluatsissinnaanngikkutsigu taava allaqqussinnaassanngilarput aamma allatut eqqarsarnissarput. Takornariat eqqartorneqartillugu taakkulu toqqammavigalugit eqqartuinermi saneqqunneqarsinnaanngilat alittarfiup aamma eqqarsaatigineqarnissaa Kangerlussuarmi. Massakkummi aasakkut takujuarparput ikkarlittut tassami ukiut aalajangersimasut angugaamikkit itisilerneqartuaannartarami ila. Unami taama talittarfissaq takornariat eqqarsaatigalugit sumut killippa eqqarsaat tassunga. Tassami ilaannikkut isersarnartumik aasakkut takusarpagut gummibåderaannannguani assartuusoq. Taavalu puttasunnguaq uagut atorsinnaajunnaartarparput takornarianut ulikkaartarami. Tassuuna pitsanngorsinnaassavarput annertuumik. Fransi ilumoorpoq, Kangerlussuarmi akuerineqarsinnaanngitsumik talittarfimmik atugassaqartitsivugut najugaqavissunut taavalu takornarissanut, tassa umiarsuit Kangerlussuarmut pigaangamik talittarfimmut talissinnaanngillat, taava allatut ajornartumik umiatsiaaqqat atorlugit ikaassorneqartarput. Kisianni qujanartumik Naalakkersuisut Inatsisartullu katillugit 4 millioninik immikkoortitsinikuupput Kangerlussuarmi talittarfimmik nutaamik sananissap pilersaarusiornissaanut, qujanartumillu massakkut kommuni naalakkersuisoqarfillu pitsaasumik suleqatigiipput talittarfiliornissaq pilersaarusiorlugu, neriuppugullu pilersaarusiorneq naammassippat aappaaguminngaanniit aningaasanut inatsimmi Inatsisartut immikkoortitsissasut Kangerlussuarmi nutaamik umiarsualiviliornissamut. Kangerlussuarmi nutaamik umiarsualiviliornissamut aqqusinissaa VVM-ita akuersissutigineqarnikuuvoq, tassa amigaatigiinnarparput aningaasartassai. Kangerlussuullu massakkut umiarsualivianinngaanniit 10-11 kilometeri silarpasinnerusumi inissisimanissaa pilersaarutaavoq. Taamaammat isumalluartorujussuuvugut Naalakkersuisullu pitsaasumik suleqatigiissutigigatsigu umiarsualiviliornissaq. Aqqusinerunngortinnissaanut qanoq akeqassanersoq issiorsuusiorsimassavarsi? Ukiorpaaluit matuma siorna naatsorsorneqarnikuuvoq 300 millioner missaanni akeqassasoq, kisianni ukiut kingulliit ingerlaneranni aki qaffakkiartornerat tunngavigalugu eqqoriakannerparput 400-500 millioner akeqassasoq, kisianni projekteringi naammassippat kisitsit eqqornerusoq taamanikkornissaanut ilisimalissavaarput. Eqqoriaaneriinnarmiikkallarpoq. Tassa kisianni minnerpaamik 300-400 millioner. Imatut isikkoqarluni asfalteqarani. Kisianni neriuppugut soorunami neqeroortitsissutigilerutsigu ima soqutiginnittoqartigissasoq allaat akianut apparsaataasinnaasumik kinguneqartumik, kisianni soorunami oqaatigisinnaanngilara taanna. Kisianni aqqusineq tassa naammassiguni imatut isikkoqarnissaa eqqarsaatigalugu takornariaannaanngitsut, kisianni nunaqavissut aamma kalaaleqatigut Sisimiut avataani najugallit takorloorsinnaavara aqqusineq taama nuannerunartigisoq aneerfigalugu, cykelerfigalugu, ATV-erfigalugu naatsorsuutigaarput ilimagalugulu nuannerunartivataarlugulu kalaaleqatigut Sisimiunukaassalissasut pinngortitaq imaattoq misigisassarsiorfigiartorlugu tikittalissasut. Qanoq nuann'? Niels Bech oqaatigisaanut soorlu qanoq naleqassanersoq ilaa. Taamani ukiumut qanoq amerlatigisut aserfillattaaniinnermut missingersuuppisigit? Tassa massakkut siusippallaarpoq aserfallatsaaliinermut qanoq aningaasartuuteqartigissanerlugut oqaatigissallugu, kisianni tassa pilersaarutaavoq aqqutaani sumiiffiit assigiinngitsut pingasut aputaajaatsit aserfallatsaaliinernullu atortuusivinnut immikkoortinnissaat massakkut oqaatigisinnaanngikkallarparput. Immaqa aamma takuneqarsinnaavoq ukiorpassuarni una aqqusineq Kangerlussuarminngaanniit Sermersuarnut pioreernikuusoq. Taannalu immaqa naatsorsuutigineqarsinnaavoq qanoq annertutigisumik aningaasanik atuiffigineqarnikuunersoq maannakkut. Eqqarsaatigissagutsigu qanoq siunissami aningaasartuuteqassanersugut aqqusineq pilersipput. Tassa massakkumut takussutissaateqanngikkallarpugut Kangerlussuarminngaanniit Sermersuarmut aserfallatsaaliinernut qanoq aningaasartuuteqartigisarnerluta, aamma iluamik taamanikkut kommunit tigummaguli iluamik aserfallatsaalineqarnikuunnginnami, taamaallaat annikitsukkuutaarlugit aqqutit ajornerit taamaallaat suliarineqartarlutik. Kisianni una aqqusineq takornarissanik ima nuannarineqartigivoq allaat ukiumut 14.000-it takornarissat Sermersuaq takorusullugu, bussinut ilaallutik, biilinut ilaallutik alakkartarpaat. Kalaallit Nunaannilu kisiartaavugut biilerluta Sermersuarmut takornariaqarfittut. Ila torrak. Ernumaginartissinnaavara taakku 50 millionit eqqartukkatit. Immaqa 25 procentia angorusutassi taamaallaat angunissaa pissutigalugu mittarfissualiortoqarpoq. Maannakkulluunniit Qaqortorsuarmi sulisussaaruteqqavoq. Taanna uanga ernumatigisinnaavara akitsorsaasorujussuarsinnaanissaa. Hans Ilumoorputit, ullumi inuussutissarsiortut tassa entreprenørit naapippagut oqaluttuullugit VVM-imi tusarniutigineqarnera naammassingajalerpoq, neriuppugut upernarpallaartinnagu akuerineqassasoq, taamaalilluni suliaramannittussarsiussineq aallartissinnaaniassammat suliffeqarfiit illoqarfitsinniittut neqeroornissaannut piareersimanissaat angorusullutigu oqaloqatigivagut, taavalu apeqqutigivagut qanoq piareersimatiginersut neqerooqataanissaminnut, tassa oqariartuutigivaat maskiinaanngooq utaqqiinnarput, kisianni soorunami unammillernartuussangatippaat ilumut naammattunik sulisussaqassanerlutik sanaartorneq aallartippat. Taanna ernumatigineqarsinnaavoq Ilumoorputit. Taamaattumik neriuppugut taanna 27 kilometeri siulleq neqeroortitsissutigineqalerpat akisunaarujussuarneqassanngitsoq, akisunaarujussuarneqarpat taava selvstyrikkut tassa oqarsinnaanngussapput aqqusineq akisuallaaqaaq. Renovation af lufthavnen i Kangerlussuaq, om den skal lukke, eller om vi kan holde den kørende, mens lufthavnen bliver renoveret. Og i tilfælde af, at den bliver lukket, og al flytrafik bliver omdirigeret til Nuuk eller Ilulissat, hvordan I så omdirigerer lufttrafikken tilbage til Kangerlussuaq igen. Apeqqutigisaanut Kangerlussuup mittarfia iluarsaanneqalerpat Kangerlussuup mittarfia matugallarneqassanersoq. Tassa maannakkumut oqaatigisinnaanngikkallarparput qanoq annertutigisumik Kangerlussuup mittarfia aserfallatsaalineqassanersoq. Taamaattumik aamma massakkut oqaatigisinnaanngikkallarparput ilumut matuneqarallassanersoq iluarsartuunneqarnerata nalaani. Naalakkersuisoqarfiup qallunaallu illersornissaqarfiata suleqatigiissitaata taanna misissuiffigivaa. Allanik apeqqutissaqartoqanngippat tassa neriuppunga unnugu sininnialerussi una aqqusinersuaq sininniaatigalugu takorlooriussagissi qanoq nuannerunartiginersoq. Aamma hoteliliorfissat, illuaqqiorfissat akuereernikuuagut, tassa kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput. Kingullermillu unnuisarfissat pillugit ataatsimiisitsigatta malugisinnaavarput innuttaasut peqataanissaminnut qanoq pilerisutsiginersut. Taamaattumik sininnialerussi qilanaartuutigisinnaavarsi una. Neriuppugullu aappaagu kingusinnerpaamik imaluunniit ukiut marluk qaangiuppata cykelerluta ATV-erlutaluunniit Kangerlussuarmut ingerlasinnaanngussalluta. Qujavugullu. Tassa annertunerusumik paasisaqarfigerusukkussiuk hjemmesidetsinni iserfigisinnaavarsi.